Kristu nia grasa, Kristu nia pás hamutuk ho ita. Ohin ha'u hakarak ko'alia istória ne'ebé furak tebetebes, ne'ebé ko'alia kona-ba ema na'in 10 ne'ebé moras lepra nian. Iha Lucas, kapítulu 17, versíkulu 11 to'o 19, konta istória ida kona-ba Señór Jesus nia tama sa'e iha sidade sira, to'o nia bá iha sidade ida naran Samaria. Wainhira nia to'o iha ne'ebá iha aldeia ida, Bíblia dehan katak iha ema na'in 10 husi dook hakilar: Jesus, rahun-di'ak mai ami. Jesus, haree mai ami. Sira-nia situasaun susar tebetebes, sira iha moras lepra. I Jesus rona sira-nia hakilar, i Jesus dehan ba sira liafuan ida: Bá, aprezenta imi-nia an ba saserdote sira. I ha'u haree, ha'u sente interesante tebetebes, ou furak tebetebes tanba Jesus fó sai liafuan ida ba sira: Bá, aprezenta imi-nia an ba saserdote sira. I Bíblia dehan katak wainhira sira na'in 10 bá aprezenta sira-nia an, Bíblia dehan katak sira iha dalan, sira haree ba sira-nia sin-lolon, i sira moras la iha ona. Sira kontente tebes, sira haksolok, tanba sira haree sira-nia sin-lolon, kanek la iha ona, moras la iha ona, lepra la iha ona. Maibé Bíblia mós ko'alia katak só ema ida de'it mak fila fali hodi hasoru Jesus, hodi agradese. Ha'u aprende katak ita nu'udar ema, ita gosta husu buat barak, ita hakarak buat barak husi Na'i. I dala ruma Na'i Maromak la fó, ita sente triste, ita sente hirus, tanbasá? Maibé Bíblia dehan katak ema ida-ne'e fila fali hodi agradese ba nia. I wainhira fila fali, Jesus husu ba nia: Sira na'in sia iha ne'ebé? Sira seluk iha ne'ebé? Tanbasá sira seluk mós la mai hodi agradese? Jesus husu ba nia: Ó-nia kolega sira la mai hodi agradese tanbasá? Ha'u abensoa sira, ha'u kura sira. Ha'u aprende, irmaun alin doben sira, maka ita mós tenke agradese. Agradese ba ema ne'ebé ajuda ita. Agradese ba ema ne'ebé suporta ita, ba ema ne'ebé tulun ita. Agradese ba Maromak. Tanba ita sei moris, ita sei dada iis, buat hotu la'o di'ak, buat hotu ita iha, tanba Na'i Maromak. I Bíblia dehan ema ida de'it maka fila fali mai hodi agradese. I Jesus husu: Sira na'in sia iha ne'ebé? I ema ne'ebá dehan: Señór, ha'u la hatene, ha'u mai agradese. Halo nia parte, agradese ba Na'i, agradese ba bensaun sira barak ne'ebé Na'i Maromak fó ba ita. I depois tuirmai, Na'i Maromak nia liafuan iha versíkulu ikus liu, iha versíkulu 19, Jesus dehan: Bá, ó-nia fiar salva tiha ó. Ema ne'ebá nia simu salvasaun. Ema ne'ebá nia simu grasa Maromak nian, nia la simu kura de'it, nia simu salvasaun. Tanba nia iha fiar hodi agradese ba Jesus. Iha Romanos kapítulu 10, versíkulu 17, Bíblia dehan maka fiar mai wainhira ita rona, rona Na'i Maromak ninia liafuan. Iha momentu ida-ne'e, ha'u hakarak enkoraja ita, hodi ita ne'ebé ke agora daudaun nonton hela vídeo ida-ne'e, hodi ita bele loke ita-nia fuan, hodi agradese. Hodi agradese ba Na'i, hodi agradese ba bensaun sira ne'ebé ke Na'i Maromak fó, hodi agradese mós ba ema ne'ebé Na'i Maromak uza hodi abensoa ita. Karik ita iha problema ruma, karik ita iha difikuldade ruma hodi selu eskola, karik ita iha ema ruma ne'ebé moras iha ospitál, ha'u la hatene. Ha'u só hakarak hanorin ita hodi agradese. Agradese ba Maromak, i agradese mós ba ema ne'ebé Na'i Maromak uza hodi tulun ita, hodi fó apoiu mai ita, hodi besik ita. Maun-alin sira, loke ita-nia ibun, la'ós atu murmura, maibé atu agradese. Obrigadu, Na'i Maromak. Tanba ha'u iha ema barak ne'ebé rona vídeo ida-ne'e. Dehan, obrigadu Na'i Maromak, tanba ha'u sei moris. Obrigadu Na'i, tanba Ita-Boot hadomi ha'u. Maromak fó bensaun.